Hello everyone, my name is Jimmy from Anglais Pointu, and this channel is all about helping you to take your English up a notch. In this lesson, I'm gonna teach you how to tell the time in English. Are you ready? Let's jump right in. Ici, Anglais Pointu avec Teacher Jimmy qui l'a pour aider à améliorer l'anglais en ce qui concerne listening, speaking, writing, reading, and so on. Abonnez, partagez, like. Well, j'en ai dit dans l'introduction leçon, on va montrer comment capable de l'heure en anglais. On nous démarrer. Pour qu'on qui le lié, il suffit que on connaisse comment pour demander l'heure en anglais. Donc, on a démarré avec ça, différentes manières que on capable de demander l'heure en anglais. Donc, première manière qu'on capable de demander l'heure, on capable d'utiliser, on est capable de dire, what time is it? What time is it? Deuxième manière. What's the time? What's the time? Troisième manière. Excuse me, do you have the time? Excuse me, do you have the time? Quatrième manière. Excuse me, have you gotten the time? Excuse me, have you gotten the time? Cinquième manière. Excuse me, do you know what time it is? Excuse me, do you know what time it is? Donc, tout ça, c'est manière qu'on est capable de demander moun l'heure. Pour bailler l'heure, faut qu'on connaisse est-ce que le matin, est-ce que le après-midi. Donc, si le matin, on va utiliser AM. Si le après-midi, on va utiliser PM. AM, PM. Alright? Depuis un nombre d'heures là, avec 0, 0 après, il y a une manière que vous êtes capable de bailler l'heure là. Exemple, si je le ça, je pose la question, je dis, what time is it? Quelle heure est-il? Là où elle fait 4 heures PM, comment on peut dire ça en anglais? Vous êtes capable de dire de deux manières. Premièrement, vous êtes capable de dire, it's 4 o'clock PM. It's 4 o'clock PM. Ou bien, ou capable enlever o'clock là. OK? Ou enlever o'clock là, ou pas utiliser. Ou capable de dire, it's 4 PM. OK? It's 4 o'clock PM or it's 4 PM. What time is it? It's 2 o'clock AM. Or it's 2 a.m. What time is it? It's 10 o'clock a.m. Or it's 10 a.m. Donc, ça, c'est la première manière qu'on est capable de bailler l'heure. OK? Donc, après le nombre d'heures là, l'heure c'est 0, 0 qui vient, l'heure là, rond. Donc, on va utiliser o'clock. Donc, o'clock là, c'est optionnel. Si vous voulez utiliser, si vous ne voulez pas utiliser. Alright? On va continuer. Maintenant, s'il fait 12 heures, par exemple, qui ça prend le ou comment, eh bien, pour identifier est-ce que c'est minuit ou bien midi, donc c'est AM, PM. Donc, c'est ça qui est écrit après 12 heures là. OK? Par exemple, si je ça, what time is it? It's midnight. It's midnight. Il est minuit. C'est comme ça on dit minuit. OK? Midnight. Donc le lit AM, le lit fait 12 heures AM, on dit midnight. OK? What time is it? It's noon. It's noon. Or it's midday. It's midday. Alright? Ici, il est midi. Parce que après 12 heures, on mettait PM. Alright? Maintenant, le pagan 0 encore après nombre d'heures là, qu'on a entamé avec nombre de minutes qu'on a là. Entre 1 et 9,
OK? Donc, depuis le fait, par exemple, si je prends 10 heures, par exemple, s'il fait 10 heures 1 minute, 10 heures 2 minutes, 10 heures 3 minutes, 10 heures 4 minutes, jusqu'à 10 heures 9, il y a une manière que, eh bien, ou 10 l'heure là. On va regarder ensemble. What time is it? It's 9:03. It's 9:03. Donc c'est comme ça, ouais, comme on disait ou utiliser O. OK? What time is it? It's 11:09. It's 11:09. OK? What time is it? It's 8:05. It's 8:05. Là, on fait liaison. OK? It's 8:05. Depuis nombre de minutes là, les sorties de 1 minute jusqu'à 9 minutes. Donc, dans la place 0, on va utiliser O. OK? On va continuer. Le nombre de minutes là, maintenant, il commence à partir de 10 jusqu'à 29 minutes. Je vais vous dire 3 façons que vous pouvez dire. 3 façons. De 10 minutes jusqu'à 29 minutes, il y a 3 manières que vous pouvez dire. On regarde les premières manières là. What time is it? It's 1:10. Donc, première manière là. Donc, première manière là qui se fait, ou bien nombre d'heures plus nombre de minutes. Jean Wella dit comme ça. OK? It's 1:10. Deuxième manière que je suis capable de dire ça me fait, je vais utiliser nombre de minutes là d'abord, qu'on y a là. OK? Nombre de minutes plus le mot past plus nombre d'heures. Eh bien là, je vais dire it's 10:01. What time is it? It's 10:01. Troisième manière que je suis capable de dire même le ça encore. Formule. Je vais utiliser nombre de minutes encore plus le mot after, OK? Et puis plus nombre d'heures. Nombre de minutes plus after plus nombre d'heures. Comment on dit ça? What time is it? It's 10 minutes after 1. It's 10 minutes after 1. Donc, qui sont là? Le m'utiliser after, après nombre de minutes là, moi utiliser minute. OK? Ouais, le m'utiliser past, là, il y a une différence entre past and after. Le m'utiliser past, moi pas utiliser minute après nombre de minutes là. OK? Par exemple, là, on me dit, it's 10:01. Mais le m'utiliser after, là, moi dit, it's 10 minutes. Suivez avec beaucoup d'attention. It's 10 minutes after 1. OK? Bon, bah non, l'autre l'heure. Qui le lit là? What time is it? Il fait 3h14. Comment on dit ça en anglais? Première manière. On est capable de dire, it's 3:14. It's 3:14. Deuxième manière. It's 14 past 3. It's 14 past 3. Troisième manière. It's 14 minutes after 3. It's 14 minutes after 3. Donc, c'est manière, ça, c'est 3 manières, ça, qu'on est capable de bailler l'heure là, lorsque nous commençons à partir de 10 minutes jusqu'à 29 minutes. Il y a quelques mots-clés que je vais vous dire qui sont très importants, maintenant, de vous camber. OK? L'autre bailler, ça est très important. Comment dit-on 15? Ici, nous avons ce nombre, c'est 15. OK? 15 pas rien qui drôle, mais le plus souvent, le plus couramment parlant, le anglais, le monde qui parle anglais à bailler, eh bien, l'heure est 15, il est souvent utilisé quarter. Quarter. OK? Quarter. Et 30. 30 c'est 30. Il est souvent pas utilisé 30, il est utilisé half. Half. Elle l'a pas prononcé, OK? Half. Vous pouvez répéter ça?
half. Half. Donc, le ouais 15, on dit quarter. Le ouais 30, on dit half. For example, if I have this, what time is it? It's 5:30. Mais le plus souvent, il dit it's half past 5. For example, what time is it here? It's 2:15. It's 2:15. Si vous voulez, vous pouvez utiliser l'article indéfini e. Vous pouvez dire it's 2:15. Alors, il faut que moi tout dire que pas de problème si vous êtes 15 ou utiliser 15. Ok, pas de problème si vous êtes 30 ou utiliser 30. Par exemple, si je ça, je suis capable de dire it's 2:15. Tout comme je dis it's 2:15. Or it's 15 minutes after 2. Pas de problème. Si je ça encore, it's 3:30. Or it's 30 past 3. Or it's 30 minutes after 3. Tout comme moi qu'a dit, it's half past 3. OK? À noter, là, utiliser half ou bien quarter, ou toujours utiliser avant, et puis ou utiliser past, OK? Après, ou utiliser nombre d'heures là. OK? Half or quarter past plus the number of hours. Maintenant, le nous dépasser 30 qu'on y a là. Nous dépasser 30 qu'on a, nous entamer 31, 32, 33, 34, 35 jusqu'à ce que nous arrivions à 60. Qu'on a un mot que nous allons utiliser là, c'est le mot to. Donc, on a utilisé to. Donc, ça signifie moins. Par exemple, on va dire 2 heures moins le quart, 2 heures moins 20. Donc, on va utiliser to. T-O. OK? To. What time is it here? Donc, combien de minutes il manquait pour faire 4 heures? Il manquait 25 minutes. Eh bien, on va utiliser le nombre de minutes qui manquait plus 2 plus le bras faire. Qui le bras faire? 4 heures. Eh bien, ça m'a dit là, what time is it? Comment on dit? On dit, it's 25 to 4. It's 25 to 4. Pour qui ça m'utilise to? Parce que là, moi, après 30. Si m'étais avant 30, je ne vais pas utiliser to. Je vais utiliser past or after. OK? What time is it here? Alors, combien de minutes il manquait pour le faire 6 heures? Il manquait 20 minutes. Et qui le bras le fait 6 heures. Donc, on a le nombre de minutes qui manquait plus 2 plus le nombre d'heures. What time is it? It's 20 to 6. It's 20 to 6. Voilà, il est 6 heures moins 20. Voilà. What time is it? Ici, seul mot que vous pouvez utiliser, c'est quarter or a quarter. On va pas utiliser 15, OK? Par exemple, ici, il fait 2 heures moins le quart. Manquer 15 minutes pour lui faire 2 heures. Comment on dit ça? On a dit, it's a quarter to 2. It's a quarter to 2. Or it's quarter to 2. OK? Il est 2 heures moins le quart. Voilà, c'est comme ça on peut donner l'heure en anglais. Bon, faut-il évaluer, non. Let's go. Excuse me, do you have the time? Qui le fait là? Let's go. Alors, so il fait 11 o'clock a.m. or 11 a.m. ou correct. Number 2, what time is it? Sudim, it's 4:15 or it's 4:15 or
it's 15 minutes after 4, ou correct. Ou bon. Number 3, what time is it? Sudim, it's midnight, ou correct. Number 4, what time is it? Sudim, it's 10:30, ou correct. Sudim également, it's 10:30, ou correct. Sudim également, it's 30 minutes after 10, ou correct. Number 5, what time is it? You see, Sudim, it's 10:50, ou correct. Number 6, what time is it? Sudim, it's 5:07, ou correct. But bravo potato, but bravo potato. Very good.